Raja, Sang Ular, dan Anjing Liar. Di sebuah negeri yang letih, rakyat memilih seekor keledai sebagai raja. Mereka berkata, ia sabar menahan beban, ia sederhana, ia tak suka menendang. Dan benar, raja baru itu membuka istana selebar padang rumput. Setiap hari, rakyat datang berbondong, membawa keluh kesah, air mata, dan harapan. Sang keledai mendengar semuanya, dari jeritan sawah kering hingga bisik bayi lapar. Kupingnya panjang, hatinya lembut, tapi tubuhnya lambat laun ringkih oleh beban yang tak pernah berhenti. Di sudut singgasana, seekor ular berkilat sisiknya, menjulur lidah dua cabangnya. Ia tidak membawa beban rakyat, tapi membawa bisikan licin ke telinga raja. Tuanku, telinga panjangmu akan merobek tubuhmu sendiri. Dengarkan hanya sebagian, biarkan sisanya diam di luar pagar. Kalau kau ingin panjang umur, kunci pintu, pilih suara. Sang keledai lelah dan naif mengangguk. Sejak hari itu, pintu istana tidak lagi terbuka lebar. Ada daftar nama, ada syarat, ada perantara. Rakyat pun mulai berbicara pelan, takut, dan akhirnya sunyi. Sementara ular tersenyum puas karena ia yang memegang kunci daftar itu. Di luar tembok, seekor anjing liar menggonggong keras. Ia menyalak pada istana, menyalak pada raja, menyalak pada rakyat yang lemah. Raja tolol, istana busuk. Awalnya rakyat mendengar, tapi gonggongannya yang kasar juga menusuk mereka. Akhirnya rakyat muak, mereka mengusirnya, melempari batu, meninggalkannya lapar di jalan. Di saat itulah ular mendekat, mendesis manis. Masuklah ke istana, gonggonglah untuk kami. Aku beri kau tulang berisi daging, pagar berlapis emas untuk kau jaga. Anjing menunduk, lidahnya menjulur. Sejak hari itu, ia jadi penjaga gerbang istana. Ia tak lagi menyalak pada raja, melainkan pada gelandangan dan pengemis yang berani mengetuk pintu istana. Ular semakin berkuasa. Ia mengatur siapa boleh masuk, siapa harus menunggu di luar gerbang. Ia merayap di telinga raja, desisnya tak henti. Terlalu sering, terlalu bising. Hingga pada suatu hari, Raja Keledai berseru, "Cukup, aku tak bisa lagi mendengar diriku sendiri. Pergi dari sisiku ular." Maka ular dilempar keluar, dari singgasana ke jalanan, dari penasehat ke gelandangan politik. Ia merayap di debu, menatap pintu yang dulu ia kunci dengan bangga. Kini istana dijaga gonggongan anjing yang pernah liar. Pintu tertutup rapat, pagar berlapis, gerbang berat tak lagi terbuka. Raja Keledai duduk tampak damai, seolah dunia di luar pagar tidak ada. Rakyat masih berkeluh, masih lapar, masih menangis. Tapi suara mereka hanya jadi gema, terpantul di dinding batu, hilang di balik pintu yang terkunci. Dan di antara gema itu, seekor ular mendesis lirih, bukan lagi penasihat, bukan lagi pengatur, hanya bayangan yang tak diinginkan, terlalu licin bahkan untuk singgah sananya sendiri.